1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10,000, 11,000, 200, 700, 500, 600, 700, 800, 900. Assalamu alaikum. Keén asó beggún? Acá gorí de alhamdulillah beggún bála asó buli. Onorá ziín niki añár átor mazé thiañ dekón honá, iín beggín daste aññí Facebook ottún faiyí de thiañ. Epril macór mazé 21 tarikór mazé añáre Facebook e thiañ paid gorí di félaiye. Toi Facebook ottú zodi thiañ zodi paid gorí di félaiye de óile bank account or mazé 7 din baade thiañ íba añárar átor mazé aái zagói de. Toi yar age yó aññí Facebook ottún thiañ faiyí, iín kintu onoráre thiañ ín no dahái. Toi boóut zone daháiye, aññí kintu no dahái. Ísafe añáre boóut zone fusár goijjé, mani thiañ fai de, thiañ súra aái baade video banaiyóre ekkán maincóre dibolla. Zeéne zará niki sóço sóço content creator ókkol asé, ítarar daste ekkán motivate óibolla buli eri. Te zará niki hás gorí notun content create goró, ítara lagatar content create gorí zon, incállah oníyo ekdin success óiba. Toi aññí soón onorá Facebook ottún thiañ íba ki goijjé de hon, súra eré ainní, súra eré hothíya faiyí de yían tóile aññí onorá daháiyum. Ar zaráttu niki ek macór bútore mani 100 dollar complete gorí no fare, toi 100 dollar íba complete noóile motót honnilla óde, aiyédde macót abar furailé honnilla gorí dibou de, yían tóile aññí onorá videor cécottú gorí dahá diyum. So guys, tóile aññí Facebook ottún hothíya faiyí de Epril macór mazé, yían tóile aññí onoráre goniyóre dahá di. Hás gorí thiañ hom óile yó añáttun thiañ ínor añáttun nizoré nize bec no lager. Kiyólla en hoilé aññí just video banai de uggúa 2 gónta, daily mani 2 gónta hás gorí. Te ek din baade, dui din baade mani 2 góntar dóre hás gorí diri. Te 2 góntar dóre hás gorí zodi ezon ottún thiañ faile, ín Allah better, añáttu honó dóronor ar kessú gorá no foribó. Toi boóut zone boóut dhíla hoibó aññí thiañ ín dahái de. Te hás gorí thiañ ín dahái de kiyólla en hoilé zará niki notun notun content creator asé, ítara motivate ó fán. Tóile aññí onoráre goniyóre dahái hothíya faiyí de ennan. Tóile 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10,000, 11,000. Eçé ehón 11,000 thiañ. Ebar eçé bára thiañ asé de, iín tóile goni, 200, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Uçé 11,000 thiañ di, tar baade eçé 1000 thiañ, 12,000 thiañ. Ek, dui, tin, sair, fañs, só, sát, añctho, no, 10. Eçé 1000 thiañ. Eén óile mot thiañ ódde 13,000 thiañ ódde riya. Te 13,000 thiañ mani ki goijjí, aññí Facebook ottún Epril macór mazé faiyí. Thiañ ín faiyí de mul haron óilde mani onorá añár video soón, onorá añáre support gorón, like gorón, comment gorón, yíanolla buli faiyí de. Onorá zodi añár video no saitám buli aññí ín thiañ ín hamai no faittám. Onoráre añár dilottún beca beci cúkuriya. Facebook ottún thiañ hama za, Facebook ottún aññí onorá thiañ hamaiyóre live proof daháir. Facebook ottún thiañ hama za, kintu onottún video banaiyóre mehénnot gorá foribó, video bana foribó. Onorá Facebook ottún ki hamait faribán, thiañ hamait faribán amdani. Te ebar añára hotá hoi, Facebook or mazé zodi ek mace zodi 100 dollar zodi over zodi 100 dollar complete no ódde gile, te 100 dollar hom honó Facebook ottún thiañ no de. Te añáttun dui tin mac miliyóre 100 dollar furai, íba añára thiañ hoótte faiyum. Mesalla January, February, iínor mazé tuáñttun ki óiye 50 dollar, January mazé 50 dollar óiye, February mazé abar 50 dollar óiye, noóile 3 macor bútore 50 dollar óiye. Tuñí 4 macor mazé zaiyóre tuñí ki faiba, iínoré mut gorí loiyóre thiañ íba tuáñr bank account ot zuk gorí dibou. Hoiyé ki, mani January mazé 50 dollar, February mazé ki óiye, 50 dollar óiye, e 2 mac miliyóre zodi tuáñttú 50 dollar, 50 dollar, 100 dollar óiye, ze honó forhar tuáñttú zodi 3 mac baade zodi, 4 mac baade zodi 100 dollar óiye de gile, iínoré milaiyóre aiyédde macor mazé tuáñre ki dibou, íba paid gorí dibou. Dóro, e macor mazé tuñí ki goijjó, 100 dollar complete gorí féle, aiyédde macor mazé fade thiañ íba. Ek macor thiañ, aiyédde macor mazé thiañ fade. Ílla zodi tuáñttú zodi 3 mac miliyóre zodi 100 dollar furai de gile, tuñí 4 macor matár mazé zaiyóre ki faiba, tuñí thiañ faiba. Acá gorí onorá buzít faijjó. Hás gorí aiyédde uggúa next video mazé onorá dahá diyum de kiyén hoilé hoto házar views óile hoto thiañ fade, hodún like óile uggúa video mazé hodún thiañ fade, añár video mazé faiyí de índilla thiañ onoráre aiyédde next video mazé onorá daháiyum. Zará niki Facebook ottún thiañ hamaibálla soón, onorá mehénnot gorón, onorá content video upload gorón, onorá ek din, dui dinor bútore, ek macor bútore ki gorí no faribán, ílla thiañ hamai no faribán. Onoráttu 6 mac, 1 bosór hámaka mehénnot gorá foribó. Te tar baade lóti onorá thiañ hamait faribán de, aññí zilla niki thiañ ki goijjí, hamaiyí thiañ górot foijjonto loi ainní, endilla gorí onorá ki gorí faribán, hamait faribán. Te zará niki hás gorí e video ibá negative hísabe báfor, ítara honikka negative no báfiban, positive loi báfiban. Toi aññí eggúa Ruáingga fua óiyore kemfor mazé tákire zodi aññí zodi thiañ hamai fari de óile tuñí kiyólla no faittá? Toi fottí ekzone sailé thiañ hamai faribó, zilla niki aññí rifuzi kemfot tákire aññí ki gorí eggúa ese Ruáingga bói óiyore aññí ki gorí fari, thiañ hamai fari, onorá sailé endilla thiañ hamai faribá. Toi acá gorí onoráttun bídiyo bicí bála lagibó, onorá bídiyore becá becí cíyar gorí diba. Tóile aijjar bídiyo eddúr foijjonto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.